lokal. Manamnama ti City Tourism Office ti Siyudad ti Lawag ti panagdagsen ti turista ti umaya Semana Santa ang mabilang a peak season iti turismo iti probinsya ti Ilocos Norte. Sigun kini Miss Mary Jane Pillanyo, Information Officer ken OIC Tourism Officer, nga iti naglabas at tawtawan ket napapintas ken napapigsa ti pinangitag-ay ti turismo babaen iti panagtitinulong dagiti amin a munisipyo ken siyudad iti probinsya. Daytoy a panagkaykaysa ket nakatulong tapno mapasingked ti industriya ken mangawis iti adupay a bisita. Nailawlawag met nga ti religious aspect ti Semana Santa ket maysa kadagiti kangrunaan ang mangawis kadagiti turista lokal man wenno ganaet. Dayday wenda ti kinabaknang ti pakasaritaan dagiti iglesia iti Ilocos Norte akadawyan ket dagiti original ken napreserba a simbaan. Amo tayo met nga over the past years nakapinpintas iti programa iti turismo iti probinsya ti Ilocos Norte sangsang kamay sa nga may tagtag-ay iti amin nga munisipyo ken syempre dagiti syudad no especially the Holy Week ket isumet iti may consider nga mesa kadagiti peak season no kwa iti when it comes to tourism the religious aspect of it ket pudno umay dayday when iti turista local man when no foreign because of the very rich history of our churches kumbaga ket original churches nga na-preserve isumiti mesa nga dayday wenda no kaditoy. Iti sa Balya Bangir, inaklo ni Miss Lianyo nga dadagiti karit asang sangwen daga po iti agdama a krisis a makapekto iti entero alubong agraman iti sektor ti turismo. Nupay kasta agtultuloy iti opisina amang bukel kadagiti programa ken estratehiya tapno matulungan ken mapagtalinaed ti industriya iti lugar tayo. Nayon na nga iti panang suporta iti lokal a turismo ket pakita ti syudad dagiti programa a naka-align iti plano ti lokal a gobyerno. Karaman dito iti panangitag-ay iti kalesa ana iparang-ay iti tanok ni Ilocano Festival of Festivals anang abak iti kinakampyonato. Inbatad to opisyal asaan laeng at panangipabuya wenno pa kaistoryaan ti kalesa no diket di maysa a manapateg a paset ti pakakitaan iti cultural heritage ti Lawag ang masapol a mapreserbar ken maproteheran. Kadetoy though kadetoy tatta there's a lot of challenges nga mapaspasangasangan tayo ken i-project tayo syempre because we are in a crisis. The whole world is in a crisis. Ako amo tayo met apektado iti amin saan lang iti mesmesa nga sektor sakop na pay dito ino kwa iti tourism and because of that we are really trying our very best to come up with ideas that would somehow get karigatan tayo met nga matulungan dito nga sektor when dito nga industriya iti ayan tayo lugar tayo so adami tigiti ilalunch tayo nga somehow aligned bet iso na apo kadigiti programa na talaga iti city government pay nagrugit ka dito yan ti kalesa nga impakita tayo nga nangabakan tayo which I am very very proud to say that the city government is really very serious in helping this sector. Haan lang iso na nga impabuya when mesa nga pakaistoryaan niya in presentar tayo idi tanok no diket di talaga nga seryoso apo iti city government nga magtulong kanya tatapno no saan da nga mapukaw because iso da iti mesa nga identity at sa cultural heritage in iti lugar tayo. Kamaudyanan na inlawlawag na pay anang rugida iti proyekto a kwentong kotsero iti fiesta amang itampok iti osterya ken pamati digiti kotsero amang yag iti ado a panakaawat iti kultura ken panagbiag iti syudad. Inawagan ti City Tourism Office kadagiti umili ken turista makipagtulnog kadagiti pagalagadan ken mangipateg iti kinadalos ken kinatalged tapno masigurado tinaornos ken espiritual a selebrasyon iti daytoy a Lenten season. Para ti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak IFM